щиро запрошаю в нашу хату. Не дивіться, білоруси жили не тільки бідно, але й багато. Хто дбає, той і має. А ми вас, гостіки, щиро вітаємо! Усе у хаті білорусів мало символічне значення. Навіть порог – місце незвичайне. З ним зв'язане множство народних звичаїв, обрядів і прикмет. Порог лічився місцем, де живуть душі предків, які можуть впливати на їх здоров'я, багаті, взаємоотносини з іншими людьми. Зверніться, калі ласка, увагу на гліняний посуд. Йон і сьогодні користається попитом. Пригоже глядіться йон і на кухонній поліці, і на обідньому столі. А у наших пращурів гліняні вироби були на будь-який густ і для різних потреб. Наприклад, дзвонок. Посудина добре відома. У її, звичайно, тримали молоко. Довго не скисає, а гарячиню холодне і має ручку і носик дзюбку. Каб то ж молоко ровним струменчиком лилося цілу міску, цілу кубок. Гарлачик. Старейший за зба. Я не подобна, як брати, тільки гарлачик без ручки і не має носика дзюбки зверху. Посуду притягує увагу горшочок. Навошто вони були потрібні? Коли батька з сином працювали у полі, жінчина чи дочка, загорнувши у фартушок, несла їм їжу. Кожна страва була у особному горшочку і заставалася теплою. Качалка. Приспособлення для розкладування виробів з тканини. В обрядку розкачували валіком. Гэта драўляны брус, нарэзаны паперок зубцамі і ручкамі. Зубцы размяшчаліся адзін каля аднаго. Калі вы ўважліва паглядзіце, то пабачыце калекцыю жалезных прасаў. Працавалі яны на вуглях. Каб працаваць такім прасам, спачатку неабходна было ўнутр пакласці гарачыя бярозавыя вуглі. Каб зноў распаліць патухшыя вуглі, трэба было падуць ці памахаць прасам з боку ў бок. У зімовы час сялянская хата ператваралася ў рамесную майстэрню. У доўгія вечары пры святле святача ці ганца тут клялі лапці, шылі адзенне і вышывалі. У кожнай сялянскай хаце можна было пабачыць зручны абутак. Плецены з лыка, лазовай кары і бяросты. Лыка дралі на часце з маладой ліпы, сушылі ў клеце або на гарышчы хаты. Потым, каб палоскі кары не ламаліся, размочвалі з цёплай вадзе і плілі лапці. Плілі лапці звычайна мужчыны. Сярод іх былі сапраўдныя майстры, сплецены імі лапці. Лёгкія і зграбныя, прыгожа глядзіліся на любой назе. У іх добра было і на працы, і ў танцы. Одна з самых старажытных промыслаў беларусаў – ткацтва. Гэта ткацкі станок. Мужчынам дазвалялася толькі налажваць кросны. Дзяўчынак вучылі ткаць 7-8 гадоў. Працэс вырабу тканіны расцягваўся амаль на год. Трэба было паспець выткаць да вялікадня. Ткацтва папярэднічала вырошванне лёну. Затым радзенне ніці, наладжванне кроснаў. Усе гэтыя працы суправажаліся шэрагам магічных дзеянняў, прыкметаў, прыпевак. Так сямя лёну неслі ў чыстым абрусе, а пры сябе прыгаварвалі: «Светлай дзень, як вакно, радзіся добра валакно». Пралі звычайна зімой. Старыя кабеты ў пятніцу не пралі, бо ад гэтага, па павер'ям, не вадзілася жывёла. З дапамогай ткацтва можна было лячыцца. Ніткі, якія заставаліся ад кросень пасля ткацтва, дапамагалі ад рэўматызму. На працягу стагоддзя яно перадавалася з пакалення ў пакаленне. У беларускім ткацтве захавалася гісторыя беларускага народа і яго майстэрства. Сыравіной для ткацтва быў лён або авечша воўна.
А ви ведаєте, що лен був завжди улюблена рослина слов'янських народів. З його волокна виробляли вопратку, веровку, навіть обуток. Вирощений лен треба було зв'язати у снопи, а потім розкласти на полі, каб під впливом сонця, вітру чи дощу одійшла кастриця. Це потребувало шмат намаганняв і часу. Хоч і тяжко жилося нашим продкам, але не стратили вони почуття пригожого. Зверніть, коли ласка, увагу, яку вопрятку носили селяні нашої вёски. Усе робили своїми руками. В очі розбігаються від строкатої пригожості. Фартушков і постілков, обрусов і ручніков. Ні, таких обнов у крамі не купиш. У їх життя, натхнення, душа талановитих народних творців. Традиційний побут білоруси. Нельга уявіць без ручника. Ручник. Одвіжний сподорожжя чоловіка. Ручниками не тільки упроможували інтер'єр хати, але й широко використовувалися у білоруських обрадах. А хатнє багаття ховається у куфер. Погляньте, коли ласка. Мужчинам у куфер нельга заглядати, бо борода перестане рости. Тут усе було приданне. А під час весілля приїхали сябруки жениха, де й перевезли куфер у нову хатку. Де наказували не згубити ні скрині, ні пярини, ні молодої дівчини. А ви ведаєте, що занятки жінчин і мужчин моцно відрознювалися? Навіть і у церкві, і у костюлі жінчини стоять особливо від мужчин. До жіночих занятків традиційно відносилося збиральництво, догляд хатні живёли, шиття, ткацтво, плодіння і огородництво. Оживляли вісковою хатою речі, зроблені руками господарів і військових умельців. Гэта дзяжа. Не тяжко здогадаться, чому гэтую реч назвали хлебницею. У ёй заквашували тесто, з якого пекли духмяний хліб. Тесто дзяжи ворушилося і росло як живое. Просилося у печ. Дзяжу вёсно шанавалі. При уваходзінах її першай уносили у хату, каб не зводзіўся хлеб на столі. А вось перед вами маслобойка. Калі молоко осталось у збанках, господиня збирала зверху сметану. Густы-густы слой. Назапашила сметану у досталь. І білась яе у бойце масла. Масло білі уручную. Колодовка шпарка бегала зверху вниз. Зверху вниз. Бегала довго і без передуху, каб у бойцю масло не остыло. Збивши масло, взивали у збанки маслем. Кисловаты золотистыми крупинками масла. І на смачно сервалась потом з теплой бульбой. У кожному дворі обживали сімейство кашов. Старих і нових, великих і малих. Поглядите, коли ласка. Без їх легких і зручних не обходились ні дорослі, ні діти. У кашах з плетеними вішками туди заховували сушеної колбаси, палятвіцы. Раместы і промыслы насілі звычайны сезонны характар і прымяковваліся галоўным чынам да позняй восені і зімы. Калі заканчваліся асноўныя сельскагаспадарчыя работы, у летні і асенні перыяд знаходзілі час хіба толькі на здабныя промыслы: рыбалоўства, пчалярства, нарыхтоўку лык. Існуе такая легенда. Чалавеку сказалі, каб ён, надыходзячы ад хаты, не азірався назад, іначе ператвориться у слуп солі. Чоловік не стримав слова і озірнувся. Дик як же не озірнешся, коли родная сядзіба – гэта цілий світ. Частей озірайтеся, сябры, назад у минулое, каб не погасла свечка на попуці, у батьковской хаті, каб легшей было йсці наперед, у будучыню.